Башкортостан Республикаһында архив эше тарихи хәтерҙе һаҡлауҙа, мәғлүмәт туплауҙа һәм дәүләт идаралығына ярҙам итеүҙә төп роль уйнай. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкортостан Республикаһы Милли архив директоры урынбаҫары Зөлфәр Ғәтиәтуллин. Һаумыһығыҙ, Зөлфәр Ғәбитович. Һаумыһығыҙ. Әлеге ваҡытта архив документтарының һаҡлау берәмеге күпме? Беҙҙең архивта 2 миллион 800 мең документ һаҡлана. Район архивтары менән, муниципалитеттар менән бергә иҫәпләһәң инде 7 миллиондан ашыу бына беҙҙең республиканың архив фонды тәшкил итә инде. Бына ошо беҙҙәге һаҡланған бөтә документтар, улар дөйөм Рәсәй архив фондына керә. Беҙҙең республика Волга-Буй федераль округында дәүләт архивы күләме буйынса 7-нсе, муниципаль архив буйынса 4-нсе урынды биләй. Был яҡшы күрһәткесме? Әлбиттә, был яҡшы күрһәткес. Беҙҙең архив был күрһәткес кенә түгел, бүтән ҡайһы бер йүнәлештәр буйынса ла алдынғы урындарҙы биләй. Тағы ла шуны өҫтәп әйтергә кәрәк, беҙҙең архивта һаҡланған документтарҙың ҡайһы берҙәре федераль кимәлдәге тип әйтергә мөмкин. Мәҫәлән, диния назаратының документтары ул бөтә Рәсәй территорияһындағы ошо мәхәлләләрҙең тарихына ҡағыла. Шуға күрә улар менән танышырға, уларҙы өйрәнергә инде беҙҙең бөтә Рәсәйҙән генә түгел, хатта сит илдәрҙән дә киләләр инде. Шундай фондар беҙҙә байтаҡ. Һанлы архивҡа килгәндә унда ниндәй ыңғай үҙгәрештәр күҙәтелә? Ошо документтарҙы электрон күсермәһен эшләү ул күптән алып барыла инде, планлы рәүештә алып барыла. Билдәле булыуынса, 2008 йылда беҙҙең архив Рәсәйҙә иң беренселәрҙән булып, ошо халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәрен, ошо электрон күсермәләрен эшләп, интернетҡа бушлай ҡуйғайны бит инде, иң беренселәрҙән булып. Хәҙерге көндә лә ошо эш дауам ителә. Йыл һайын беҙҙә 600 мең самаһы кадр ошо күсермәләр эшләнә инде. Был һандарға, берәмектәргә күсерһәң инде 6 мең самаһы документты беҙ ошондай электрон күсермәләрен эшләйбеҙ. Был планлы рәүештә алып барыла. Әлеге ваҡытта ниндәй һанлаштырыу документтары өҫтөндә эшләйһегеҙ? Бөгөнгө көндә билдәле булыуынса, махсус хәрби операцияларға ҡатнашыусыларҙың документтарын архивҡа ҡабул итеү ойошторолдо бит инде. Һәм уларҙы ҡабул итеү генә түгел, уларҙы шунда уҡ ошо һанлы күсермәләрен эшләү, уларҙы бүтән райондарға ла биреү, уларҙы эштә файҙаланыу өсөн инде шундай эштәр алып барыла. Шул атап әйткәндә, беҙҙең архивта һаҡланған ошо ҡиммәтле документтарҙың иң беренсе ошо электрон күсермәләрен эшләү әле алып барыла. Ул эш шул тамамланыуға бара тип әйтергә мөмкин. Тик был бөтә документтарҙа әле электрон күсермә эшләнде тигән һүҙ түгел. Был беренсе сираттағы документтарҙы әле беҙ эшләп бөтөүгә барабыҙ инде. Дөйөм алғанда ошо 3 миллионға яҡын документтың электрон күсермәһен эшләү әле күпме йылдарға һуҙыласаҡ әле. Республиканың архив тармағы түләүле хеҙмәттәр ярҙамында бюджетҡа ярайһы уҡ килем килтерә. Ниндәй хеҙмәттәр, ниндәй түләүле хеҙмәттәр инә был исемлеккә? Иң беренсе беҙҙең архив тарафынан күрһәтелгән хеҙмәттәрҙең береһе ул халыҡҡа тематик белешмәләр биреү. Ниндәйҙер ер буйынса, йәиһә биографик берәй факттарҙы билдәләү буйынса кешеләр мөрәжәғәт итһә, уларҙы артыҡ ҡыйбат түгел, шуларҙы түләүле хеҙмәт аша алалар инде. Шунан икенсе йүнәлеше шәжәрәләр эшләү бит инде. Ул бөгөнгө көндә бик киң таралған. Халыҡ араһында беҙҙә уға заказдар күп. Бер йылға тип әйтергә мөмкин, алдан заказдар алынған инде. Шунан тағы ла беҙҙең яңы йүнәлештәр ҙә бар. Һәр бер ойошманың үҙендә бит инде документтар барлыҡҡа килә. Улар көндәлек үҙҙәренең хеҙмәтендә барлыҡҡа килгән документтарҙы улар үҙҙәрендә һаҡлайҙар. Һәм ундағы документтарҙың барыһы ла мәңгелек һаҡланмай. Ҡайһы документтарға 5 йыл, ҡайһы беренә 15 йыл, ҡайһы беренә 20 йыл һаҡлау ваҡыты ҡуйылған бит инде. Ошо һаҡлау ваҡыты үткәс, улар юҡ ителә. Мәңгелек һаҡланырға тейешле документтар улар архивҡа тапшырылырға тейеш. Уларҙы архивҡа тапшырған ваҡытта уларҙы тейешле ҡағиҙәләргә ярашлы эшкәртелергә тейеш. Һәм ошо тәртипкә килтереү эше менән дә беҙҙең архив шөғөлләнә инде. Шунан тағы ла бер йүнәлеш. Ошо документтар улар
айрым каптарды сакланырга тиеш. Шуларды мына ошо документтарды саклау үчүн биздин архивтала ошо каптарды эшләүдө бүгүнкү күндө юлга салынган. Температура һәм мына влажность улар мына шул тиешле кимәлдә булырга тиеш, уларга сакланырга тиеш. Хатта онда кояш та төшәргә тиеш түгел. Мына шундай шарттарды, тиешле шарттарды булдырырга тиеш инде. Һәм мына ошо каптар уларды тышкы ошо төрле йогонталардан сакларга тиеш инде. Республика хөкүмәте тарафынан архивты саклауга зур игътибар бүленә. Ниндәй ярдәм саралары турасында тәүсиратта һүз бара? Мына әле генә әйткән идем, мына 2008 елда безнең архив, мына Россиядә иң беренчеләрдән булып электрон күсермәләр эшләнә дип. Мына ошо эште башкарууда шулай ук мына безнең республика хөкүмәте 2 планетар сканер алып бирде һәм компьютер техникасы алып бирде һәм мына ошолар ярдәмендә без ошо ревизия мәгълүматларының электрон күсермәһен эшләнек инде. Тик мына һәрбер нәмәнең үзенең вакыты була бит инде, улар искереп, ресурслары бетте һәм мына 2019 елда республика хөкүмәте тагыла зур гына шул акча бүлде, максатлы акча бүлде һәм мына тагыла без 4 сканер сатып алдык инде. Уларның береһе зур, мына ошо форматтагы газеттәрдә һәм карталарда электрон күсермәдән эшләү өчен кулайлы инде. Банан тыш тагыла мына ошо ремонт эшләрен, мына биналарда ремонтлауга акча бүленде һәм хәзерге көндә мына ошо майдандар yetişмәй документларны саклау өчен инде ни өчен дигәндә мына ел сайын безнең архив 25-30 мең яңа документлар кабул итә бит инде. Уларда урынлаштырырга урын кирәк, стеллаждар кирәк. Һәм бана яңа стеллаждар, улар мобиль стеллаждар дип атала инде. Бәләкәй генә шул рельсларга куелган, уларның арасында урын калмай. Кирәк булса, уны күсәрәһең дә, кирәкле документлар алаһың да кире урынына куеп куяһың инде. Мына шундай мобиль стеллаждарда алырга ярдәм иттеләр инде. Һәм бана бүгенге көндә тагыла безнең шул смета әзерләнгән инде. Шул мына ремонт эшләре, шулай ук компьютер техникасы алырга һәм ошо мобиль стеллаждар алырга ла безнең киләсәккә пландар бар инде. Кадрдар мәсьәләһе менән нисек? Кадрдар мәсьәләһе ярайһы ук һәйбәт дип әйтергә мөмкин. Безнең мына архивта коллективы электән ук мына барлыкка килгән һәм онда артык китүләр, килүләр юк инде. Шуңа күрә лә монда артык үзгәрештәр юк. Шулай да мына безнең архив тарафынан алдан ук мына сараһы күрелә дип әйтергә мөмкин, кадрлар буенча максатлы юнәлеш биреп, мына яшьләрне укытырга дәүләт университетында улар укыйлар инде. Мына быел 4 ошо безнең юнәлтмә буенча укыган безнең яшьләр инде укуды бетеп, мына архивка эшкә килделәр. Шулай ук архив хезмәткәрләре төрле сараларда даими рәвештә күргәзмәләр оештыра. Мәсәлән, Ватан хагында дип исемләнгән стационар һәм күсмә күргәзмә турында ла тулырак сөйләп үтәгез инде. Безнең архивтың эше ул төрле юнәлештә алып барыла, ул мына конференцияларда оештырыла, мына матбугат сараларында мәкаләләр языла, шулай ук мына радио, телевидение ясагыш яһайлар һәм мына шундай юнәлешләрнең береһе мына күргәзмәләр әзерләү бит инде. Төрле вакыйгаларга мына сакыралар, мына үткән вакыйгаларга инде. Шунда мына без үзебезнең документлар менән барып, онда күргәзмәләр оештырабыз. Шулай ук мына безнең үзебезнең архивта ла азна һайын дип әйтерлек яңа күргәзмәләр асылып тора. Шуларның береһе мына ошо ватанда саклаучыларга арналган. Ул без февраль айында аскан идек инде уны. Онда мына иң борынгы дәвердән алып, мына безнең Башкортстан халкының ошо Рәсәйдә хаклауда, яклауда катнашулары турында документлар инде. Шулай ук онда Бөек Ватан сугышы, граждандар сугышы һәм мына махсус хәрби операциялар онда үз урынын алган инде. Бу ошо безнең күргәзмә зур кызыксыну уятты. Мына төрле уку йортлары, студентлары, укучылар, мәктәп укучылары килделәр. Һәм мына яңарак кына мына ноябрь айында безнең Башкортстан беренчеләр хәрәкәтенең мына хранитель история дигән слетын кабул итте бит инде. Мына ошо слетта Россиядән бөтен регионнардан катнаштылар. Мына онда килгән ошо 600-дән ашу катнашучының икәне мына ошо безнең архивта ла булдылар.
Без аларга ошо безнең архивты күрһәттек, ошо күргәзмәне һәм архив эшмәкәрлеге белән таныштырдык инде. Бына шундай эшләр ел әйләнәһендә алып барыла инде. Зөлфәр Габитович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Рәхмәт. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы Милли архив директоры урынбаҫары Зөлфәр Ғәтиәтуллин булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.